Bum bum bum, hiya hiya hiya. Bum bum bum, hiya hiya hiya. Bum bum bum, hiya hiya hiya. Bum bum bum, hiya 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 hiya. Bum bum bum, hiya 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 hiya. Bum bum bum, hiya hiya. Bum bum bum, hiya hiya hiya. Bum bum bum, hiya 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 hiya. Bum bum bum, hiya hiya hiya. Bum bum bum, hiya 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 hiya. Bum bum bum, hiya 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 hiya.